Siemanko, witam Was kolejny raz w mojej modelarni. Inspiracją do stworzenia tego odcinka była jedna z ostatnich premier firmy Ammo by Miki Jimenez, czyli T800 Drillera, czyli bez polskiego na nasze po prostu szlifierki, czy jakby tam inaczej ją nazwać, frezarki. Premiera ta zainteresowała mnie dlatego, że na rynku panuje taka pewna nisza, którą można by było wypełnić, ale nikt jeszcze jej nie wypełnił. To znaczy stworzenia elektrycznego narzędzia, które spełniałoby formę wiertarki. I zdawałoby się, że jest to prosty temat, ale okazuje się, że nie. No i dlaczego zainteresowałem się tą szlifierką? No bo wszedłem na stronę Ammo, a oni jakoś niespecjalnie afiszują się tą nową premierą, ale jest to narzędzie jedno z najdroższych, jakie możemy znaleźć na stronie właśnie tej firmy. Kosztuje jedyne 95 euro w tym momencie, ale to nie dlatego zdecydowałem się nagrać ten film. A zdecydowałem się to zrobić dlatego, że po przeczytaniu tej specyfikacji zacząłem zadawać sobie pytanie, dlaczego narzędzie modelarskie miałoby mieć takie właściwości? No tutaj producent, czyli firma Ammo by Miki Jimenez, prezentuje nam wiertarkę, bo nazwa T800 Driller sugeruje, że jest to wiertarka. Oferuje nam zakres obrotów od zera, co jest dosyć dziwne, do 35 tysięcy obrotów na minutę. Jeśli nie używaliście wcześniej elektronarzędzi, to powiem Wam tylko, że 35 tysięcy obrotów na minutę to bardzo duża prędkość obrotowa i w modelarstwie plastikowym raczej niewykorzystywalna, dlatego że przeciętny polistyren topi się mniej więcej w 10 do 12 tysiącach obrotów na minutę. Dalej dowiadujemy się, że ta wiertarka ma aż 35 stopni prędkości obrotowej, co znów w mojej głowie powoduje taki znak zapytania, po co nam aż 35 poziomów regulowania mocy obrotowej. Poza tym wiertarka jest niemalże doskonałym narzędziem, ponieważ według producenta ładuje się tylko 40 minut, co pozwala na 4 godziny pracy tego urządzenia. Nie ma tutaj niestety informacji, czy jest to 4 godziny pracy na maksymalnym wykorzystaniu maszynki, czy na minimalnym, czyli w tym przypadku 0 obrotach na minutę, ale do brzegu. Dlaczego więc powstaje ten film? No dlatego, że te wszystkie parametry spowodowały, że w mojej głowie zrodził się pomysł, czy to aby na pewno jest wiertarka i czy to aby na pewno jest narzędzie modelarskie, a nie na przykład przeszczepienie urządzenia z na przykład frezarek dla kobiet do paznokci. Idąc tym tropem postanowiłem spojrzeć na chińskie portale aukcyjne i poszukać czegoś podobnego do tego urządzenia, które oferuje Ammo za jedyne 95 euro. Okazało się, że bezprzewodowe frezarki do paznokci są dosyć łudząco podobne, choć niestety nie mają tak fajnego koloru, jaki oferuje w swoim narzędziu Ammo. Ze względu na to, że cena w złotówkach nie przekraczała ceny urządzenia Ammo w euro, zdecydowałem się zamówić tą frezarkę do paznokci. Pudełko prezentuje się tak. Chciałem ściągnąć te naklejki, niestety tak dobrze przywarły, że nie jest to możliwe. Mamy klasyczną chińską instrukcję w języku oczywiście chińskim, a także w języku angielskim. Samo urządzenie co prawda nie jest w tak super ładnym kolorze jak urządzenie Ammo, ale poza tym wygląda dokładnie tak samo. Mamy ten wyświetlacz, który jest z takim jakby schodkiem i dokładnie to samo widać też na wizualizacjach firmy Ammo. Ale zanim przejdziemy do gruntownych testów, zobaczmy jeszcze, co znajduje się w pudełku. A mamy tutaj kabel USB-A do USB-C, czyli fajnie, bo w końcu w normalnym standardzie. I mamy zestaw frezików i zestaw rzeczy do szlifowania. Muszę przyznać, że wygląda to identycznie jak to, co widać na wizualizacjach firmy Ammo. Blokada frezu znajduje się na tym ząbkowanym pierścieniu.
Chodzi zero-jedynkowo, czyli odblokowujemy i zablokowujemy. Jest to trzpień jednowymiarowy. Zaraz sobie zobaczymy w jakiej grubości. I mamy tutaj 2,35 mm, czyli taki bardzo standardowy trzpień właśnie do frezarek do paznokci. Wybierzmy zatem jakiś frez, który tutaj producent nam dostarczył w pudełku i zobaczmy, jak to urządzenie funkcjonuje. Włączamy i wyświetlają nam się jakieś informacje. Tutaj mamy te 35 poziomów. Jesteśmy na 35. Widać, że mamy biegi do przodu i do tyłu, czy w lewo i w prawo. To jest bardzo ważne w urządzeniach do paznokci, dlatego że w jedną stronę frez ciągnie, a w drugą stronę koziołkuje. Zobaczmy sobie te tryby. Producent mówi, że jest ich 35, co by oznaczało, że każde 1000 obrotów na minutę to jest jeden poziom. Przy nastawieniu 400 jesteśmy w stanie praktycznie zatrzymać ten frez całkowicie w palcach. Włączmy sobie 1000 obrotów. Jak widzicie, przy 1000 obrotów jest to praktycznie nieużywalne, ponieważ frez się praktycznie zatrzymuje. Zobaczmy sobie, jak to działa na najwyższych obrotach, czyli na 35 000. No tutaj ewidentnie frez się nie zatrzymuje. Zobaczmy na paznokciu. No, na pewno jeśli chodzi o umiejętność frezowania, to ta frezarka działa. Choć jest dosyć niewygodna, bo jest dosyć duża. Ale nie ma co gadać. Sprawdźmy, jak ta frezarka radzi sobie z polistyrenem na najwyższych obrotach, czyli 35 000 obrotów. Ja osobiście spodziewam się, że będzie ona topiła wszystko. No i chyba tak dokładnie to wygląda. Zobaczmy teraz na 12 000 obrotów, czyli tyle, ile ja maksymalnie używam do polistyrenu. No i wtedy faktycznie można tego używać do frezowania jak najbardziej. Oczywiście obroty tutaj dosyć mocno zwalniają przy nacisku, ale jakby nie przeszkadza to za bardzo w użytkowaniu. Ale wróćmy sobie do tematu tego odcinka, czyli skupiamy się tutaj na nazwie driller, czyli wiertarka. No i fajnie by było, gdyby wiertarka przyjmowała nam popularne wiertła. Ale niestety popularne wiertła mają trzpień 2 mm, a nie 2-3 mm i po prostu nie pasują tutaj w żaden sposób do tej frezarki. Jest to oczywiście problem znany i nie tylko dotyczy tej frezarki, dotyczy też innych takich frezareczek, jak na przykład Spiay mini frezarki, do której pasują tylko jej trzpienie. Albo są też takie tańsze zamienniki na AliExpressie jak Youngclife i tam też trzpień jest znowu 2 mm i te wiertła do nich nie pasują. Ammo w swojej frezareczce proponuje rozwiązanie tego problemu poprzez dodanie do zestawu uniwersalnego uchwytu wiertarskiego właśnie z trzpieniem DEWA3, czyli z jednej strony ładujemy sobie do naszej frezareczki rozmiar taki, jaki ta frezarka ma, a z drugiej strony mamy regulowany uchwyt wiertarski, który zazwyczaj jest w rozmiarach od 0,3 do 3,4 mm, czyli pasują tutaj wszystkie uniwersalne wiertła HSS, oczywiście do średnicy 3,4 mm, a także wszystkie te nasze wiertła modelarskie, czyli węglikowe, one są z trzpieniem 3,2 mm. Niemniej problem polega na tym, że taki uchwyt wiertarski ma bicie. Większość tych uchwytów z AliExpressu, a mam ich kilka, bo kupiłem sobie zarówno do mojej frezarki Spiay, jak i do tej Youngclife. Jedna ma 2 mm, druga ma 3,2. I niestety wszystkie mają ogromne bicie, co powoduje, że używanie tego do wiercenia absolutnie mija się z celem. Jak już jesteśmy przy tych mini szlifierkach, to porównajmy sobie rozmiar ze szlifierką do paznokci.
Jak widać, jest ona sporo większa i sporo cięższa, co powoduje, że jest znacznie mniej wygodna. Oczywiście te mniejsze szlifiereczki mają tylko i wyłącznie 3 poziomy regulacji, co moim zdaniem jest absolutnie wystarczające do modelarskiego zastosowania. No i tak jak Wam mówiłem, uchwyty wiertarskie nie sprawdziły się w żaden sposób w moich mini szlifiereczkach. Ale może to większe narzędzie zadziała tutaj w jakiś magiczny sposób, tak, że te bijące mocno uchwyty wiertarskie tutaj zadziałają dobrze, więc zamontujmy sobie ten, który pasuje. Jak widzicie, środek ciężkości całego urządzenia mocno nam się zmienia, dlatego że dokładamy jakieś 4 cm do urządzenia. To oczywiście powoduje, że jest to dużo mniej wygodne i ogólnie operowanie takim zestawem, zwłaszcza, że nie możemy chwycić z przodu, no bo on się kręci, jest bardzo uciążliwe. No ale to wszystko pewnie byłoby do przeżycia, gdyby nie bicie. Z wiertłem zestaw staje się już dłuższy o jakieś 6 cm i z takim zestawem uruchommy wiercenie, żeby zobaczyć, czy jest zauważalne bicie na tym zestawie, czy nie. Ustawmy większe obroty. Muszę przyznać, że po odpaleniu tego urządzenia z całym zestawem wiertarskim ma ono odczuwalne bicie już na etapie trzymania tego w ręce. Czuć po prostu te wibracje, które się pojawiają. Ale żeby nie być gołosłownym, spróbujmy nawiercić jakiś otwór. Jak widzicie, nie da się nawet prosto nawiercić otworu, dlatego że wiertło nie ma środka i zaczyna się kręcić jak bączek, który trafia po jakiejś powierzchni. To bicie jest zresztą zauważalne gołym okiem. Nie wiem, czy kamera to uchwyci, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Zmniejszę sobie teraz ilość obrotów do jakichś minimalnych wartości, powiedzmy, że 4000. Dalej bicie jest zauważalne, ale być może teraz uda się wywiercić jakiś otwór. No, jak widzicie, nie jest to proste, ponieważ wiertło lata po całym polistyrenie, ale się udało. Oceńmy sobie ten otwór. Te 2 wcześniejsze otwory to są otwory wywiercone wiertarką ręczną. No i mamy ten otwór wywiercony wiertarką elektryczną, która oczywiście jest frezarką do paznokci. No i nie wiem jak dla Was, ale dla mnie jest to mocno odbiegające od otworu w kształcie okręgu. I myślę, że to już wystarczy, żebyśmy mogli przejść do podsumowania dzisiejszego testu. I to już tyle na dziś. Chciałem tylko jeszcze raz podkreślić, że testowanym urządzeniem była frezarka kosmetyczna do paznokci z AliExpressu, a nie rzeczona szlifierka firmy Ammo. Może się oczywiście okazać, że są to zupełnie 2 różne urządzenia, choć ich wygląd i specyfikacja wydają się być łudząco do siebie podobne. Więc jeśli rozważaliście zakup tego urządzenia i udało Wam się właśnie zaoszczędzić 95 euro, to z tej części zaoszczędzonych pieniędzy możecie postawić mi kawę na Patronite. Dzięki za to, że byliście dzisiaj ze mną podczas tego odcinka. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.